Buongiorno, buongiorno un cazzo, e perché? Perché dagli affanculo? No, va bene, no, no, va bene, sta pieno fuori? È pieno, è pieno, sta pieno, sta pieno di che? Sta pieno di che? Di sorca! Sta pieno di che? Di sorca! Sta pieno di che? Ma voglio affanculo! Oh! Guarda, guarda! La nonna, stamattina che stiamo a guardare? Le storie mie? Le storie mie? Le storie mie? Le storie mie! La mia! La mia! Ma che tempo mi ha la mattina? Va via! La mia! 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 Perché? Mi ha mai visto niente! Di che? Che ha ricevuto la pagina! Senti il sottofondo! Sta fermo, Dio! Campo! È rotto ciò quel solito! Io ce l'ho l'altro! Ma ci dovevo fare l'albero di Natale con le palline! Ma tu questa! Tu non veni a toccare i coglioni di qui! No! Le palline! Tu c'è? Tu c'è? Tu c'è? Tu c'è? Tu c'è? Oh! Va! Non lo vuoi! Raga, abbiamo fatto una cosa pazzesca! 3 2 1 Girati! Vai! Muoi anche la testa! Le spalle! Le spalle basta! Tra fallo un po' meglio! Ah! Tu qui faccio il mezzogiorno! Ma scusa eh! Se io ti dico che muove le spalle contemporaneamente... E' bello sto muovendo! L'asse deve essere inclinato! L'asse deve essere inclinato! Nonno! Nonno! Ma che cazzo vuoi? Dai! E' uno! 2 Oh! Eh! Vieni a vedere chi c'è! C'è un cazzo! No! Vieni a vedere chi c'è! Arriva eh! Si! Guarda chi c'è! Oh! Come stai! Vieni a vedere! Guarda chi c'è! Il babbo drillo! Si! Guarda! Vieni a salutare! Sì mamma! Salutelo! Sì mamma! Salutelo! E' il babbo drillo! No! Allora smettala! Ma è il babbo drillo! Lascialo stare! Salutelo un po'! Ho da scappare o no? Oh! Eccolo! Oh! Non c'entra più eh! Eh! Guarda come l'ho messa! Sarà ora rimangiameno! Io ti cusci l'armetto alla macchina! Sarà ora rimangiameno! Io ti cusci l'armetto alla macchina! Sarà ora rimangiameno! Io ti cusci l'armetto alla macchina! Sì! No! I coglioni no dai! Una manovra! Ha uscito da qua! Una manovra! Mamma mia! Oh no! Sei come Coulthard! Eh! Sei come Coulthard! Come Coulthard! Come Coulthard! Leva questo freno a mano! Mannaggia il Coulthard! Stronzo! Stronzo! Ah! Ma almeno abbiamo parcheggiato no? Ma questo... Com'è? Ma non c'è l'armetto! No! Ah! Ma com'è mai così bella? Ah! No! No! Come l'ha da mettere? Ma non c'entra a fare! Non c'entra! Spostila un po' più in qua no? E smettola che tu le bughe testate cazzo! Tu non caccio un di coglioni! No vabbè la violenza no! Non va bene eh! La violenza è una cosa brutta! Oh! Guarda! Questo proprio è preciso di qui! Andavo adesso proprio nel prete per sentire se eravate morto! No! No! Franco si tocca ai coglioni! E tu che ti tocca che Cicilla è morto! No! E Cicilla mia è vivo! E' morto Cicilla in Sud America! Fa! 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 Ma io farei una panoramica sullo scroccaggio di oggi! Mamma mia! Ma non mi ero accorto! Guardate! Guarda che l'ho pagato io! Sì! Guardate! Guardate! Guardate che roba! Pellette! Ma! Dietro c'è Pellette! Mamma mia! Che scroccollo! Schifatevene! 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 Schrochella! Schrochella! Ma che pagato! Non spinghi! Non spinghi! Chi è? Arzuca? Come è? Arzuca Robinson! Ecco in azione! Arzuca! Destro sinistra! Allora fermo! Allora fermo! Allora fermo! Con chi la manda la sconfetta? Questo ceppo di cazzo! La manda! Cambia battute! Io cazzo! Testa di cazzo! Bombarolo! Che come ride! Eh? Sto poi io c'è lì! Stronzo! Come la spiglia d'oro! Che zombo! Testa di cazzo! La ci mette le mando avanti! Dai! Stronzo! Stronzo! Come la S della spiglia d'oro! Testa di cazzo! Che zombo! Testa di cazzo! Che zombo! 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 Bombarolo! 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 Chi è il Bombarolo? Terrorista della Sisis! Eh? C'è? Non ci ha mancato niente! Bombarolo! Mi è piaciuto tanto! Il Bombarolo! Il Bombarolo! Testa via del mio paese! Super caratteristica! Parrucchiere uomo! Parrucchieria donna! Di là c'è il fornaio che fa il pane freschissimo e assurdo! Mamma mia! Anche l'aperitivetto eh! Eccolo! Massimo Bolli! Mister Sarri! Tu niente Magna? Magna! Magna! Antonello Magna! Mi ha messo la memoria! Mi ha messo la memoria! Allora... Questi calzoni erano nuovi? Che? Che scappa il bordo! Oh! Statello! Oh! Ma sta in chiesa! Ma si scappa il bordo! Ma si scappa il bordo! Ma è stupido! Ma si scappa il bordo! Ma cammina! Si scappa da un dante! Si scappa da un dante! Lui potessano alle campagne! Mamma mia! Nooooo! Benedizione! Dai! Dai! ihatvi! Benedice osmovici simpotentis Deus! Vestemiorum peccatorum! credo! Guarda! Eccole! Eccole! E partito! い Rail! Pugniball! Pugniball! Eeeh! Eeeh! Eccole! I partiti! Vai! Dai! Fermo! C'è la merge? Scappa ilanten! si scappa il prezzo ma vaffanculo tu nooo con le campane la chiesa e il prezzo scampane queste sono scampane le scampane veniva le scampane con le campane le campane le campane le campane non lo so stato io attaccato lì chi attacco chi vocele ma tu hai fatto un figlio stupido no come l'hai fatto mi ha messo il dederci con il tuo bicchiere ma questo è scena io qui ho un forcone non ho forcone io ho il bicchiere ebbene i tempi al mio ma il forcone come? ma l'ha messo quello del il primonio l'hai fatto venire qua tu no? chi? quella bella persona il primonio è arrivato tu con questo demonio ma l'ha venito più ma l'ha venito più il demonio il primonio tira un piatto anche tu scusa la pia collia? collia niente in centro è il cane del demo è il cane del demo è il cane del guarda Che prosciutto Eh o no Sei contento Questo devi ringraziare Michele Ringraziolo Michele e Alessandro Michele e Alessandro Ciao Michele Ciao grazie grazie Anche Alessandro Ciao Michele Ciao Alessandro Fallo un po' meglio La che io meglio non so fa Meglio meglio Volgi a fanculo Oh Cavola guardate che bello Questi sono favolosi Pazzeschi Pazzeschi Pistolo Ti è venuta la bicicletta? Eh Dura Pedala Bravo bravo così 93 anni Grande grande Dagli Dagli questo bel capello Dagli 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 Che stai a guardare le donne? Eh Che cosa guardano gli uomini? Tu sei un vecchio Un imbecitto Eh Dai vai con questa pressa Forza Eh Sei uno stile di vita Sei in grande Dai E c'eri un giovanimo dei cinque anni Come hai fatto? 12 C'eri un giovanimo dei quindici anni Adesso non va a fare un tritire da 12 Dai dai Con il maione in palestra Bravo Continua così Sì Con le oga in palestra Bravo vai Sta fermo eh Andrea Non ce la fa Niente Più forte lo raga Incredibile Vedete Cici Mai fermo Mai Mai Già sta a pensare quello che fa Guarda che vitalità 93 anni Ah ah Eccoli 93 82 Eh Che vitalità Eh Che vitalità Ragazzi è fondamentale Li ringiovanimo noi Sti vecchietti Eh davvero Di nuovo disponibile Quindi Chi acquista Da questa sera Domani sera Sul nostro Sito Sarà sorteggiato Per una videochiamata Insieme a me e il nonno Sempre a masticare Vabbè vabbè Ma gli mastico la roba mia E che fai tu Che fai Magno E che fai E poi cazzo mia Che fai Cazzo mia Si me pare Non me pare Che palestra No no i cazzo degli altri Ne ne ho mai presi E mancamole più Tu ci avevi un po' l'occhio lungo No no Stiamo accendendo il fuoco Oggi doppio fuoco C'ha uno E fuoco due Eh Eh si Che sera si magna Si ma io Ho fatto sempre i cazzo mia Eccola Chi appela Chi appela Chi appela Chi appela Chi appela Chi appela la pallina Eccola Eccolo Eccolo E meno via Ma che sta a fa Eccola Ma che sta a fa Eccola E domani ancora Il tuo concetto E chi la raccende Ma va per me Se è stanco Vai Eh Se è stanco Se è Gli arrosticini Come fa la pecora Beh Come fa Beh Come fa Come fa Come fa Ma voglio a qualcuno No Come addenta Eh Anche la bruschetta Mangiamo Si più sale Guarda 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 il sale Oh Tu non sai Se ci sta Eh Magna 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 Che sei deperito Ecco noi In Umbria F S E com'è Fica e salciccia Bravo Sempre Attenzione Sta per partire La dentiera Incredibile Ecco che parte La dentiera Io non ce l'ho Sta per partire La dentiera Mi sembravi Una macchina Da scrivere Oh Oh no Tu sai E tu li hai mangiato No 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 Sì c'è Eh Sto sfacciato Eh Eh Ma non basta mai Oh Sei sempre a masticare Dalle 7 Anche oggi Magna Emo magnato Beve E imbevuto Tromba E imbevuto E imbevuto E imbevuto Anche stasera E imbevuto Quadrilli Buonanotte Voglio chiudere Con questo messaggio Ne ricevo tantissimi Così Non so come Ringraziarvi Ormai siamo Veramente una famiglia Quindi Continuate così Anche voi Grazie